Михаил Сеҫпӗл кӳршӗ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш ачи Егор Александрович Павлов. Вӑл калать, Алексей Петрович тет, ак ҫакӑ пирӗнтен кайса пӑртасшӑн питӗ ырӑ та кӑмӑллӑ патак пулмалла тет. Эп ҫавна сире Алексей Петрович, эпир сирӗн пата тата ӗҫсе пыратпӑр, Алексей пулне. Пыратпӑр. Хаклӑ юлташсем, тӑвансем, эпӗ паян сире салам инҫетрен, Мурат хулинчен, Татарстанран. Муратран сирӗн кунта 500 ытла километр, но пире Чӑваш Республикин халӑхӗ Шупашкар хули ялан та питӗ ҫывӑх. Тепӗр ял савӑнах мӑшӑр. Чӑваш ҫамрӑксен театрӗшӗн, пирӗн килесен тепӗр ял сире кӗтетпӗр, сире юрататпӑр тепӗр. И ялан савӑнатпӑр. Валерий Николаевич Лукьянов как пирӗн пата килет тепӗр пӗлетпӗр, что пирӗн пата килет театр. Пӗтӗмпе пуҫтарнӑ. Клубсем ялан пулни, халӑх ялан килет, ҫӳрет театра. И тепӗр тоже кӑҫал май уйӑхӗнче килетпӗр театра пата. Пирӗн ҫулте ҫӗнӗ дворец культуры. Глава администрации профессор Ваши Богатулин кунта килнине мана калать. Пӗрремӗш терӗ, сцена вара терӗ ҫамрӑксен театрне, Чувашский театр терӗ. И И паян юбилей сире парнелемелле. Глава Павловна сире сире за цветной, на сире палалага. Тава. Сире театра килсе Лаша, пилеҫҫӗ, пилеҫҫӗ вӑл хулана Чтобы ялан киле ҫывӑх тете, эпӗ ялан пӑрах символ города Нурлат. Нурлат хулин символики. А теперь слово предоставляется председателю Государственного комитета по делам молодежи Чувашской Республики Петрову Евгению Германовичу. Добрый вечер, дорогие друзья молодежного театра. Вот уже 70 лет этот замечательный коллектив радует нашего юного зрителя, радует нашу молодежь, сеет вечные истины, добро, любовь и прекрасную любовь к искусству. Я хотел бы от всей души поздравить вас всех за то, что вы воспитываете молодежь. И поздравить не только присутствующих здесь, но, наверное, и тех, кто работал в свое время в этом прекрасном коллективе. Позвольте также вручить от имени молодежи и от имени Государственного комитета по делам молодежи эту благодарность. Благодарность за духовно-нравственное воспитание молодежи, а сейчас это очень важно. Спасибо вам большое и, конечно же, открытка поздравительная от нашего коллектива и небольшой подарок. Пирӗн театр Муркаш районӗнче те питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Халӗ сцена ҫине ҫакӑн пек Муркаш район администраци пуҫлӑхӗн ҫумне Петрова Нина Пантелеймовна чӗнет. Тӳртӳренсенчен килнӗ пулсан та хӑпарма пултаратӑр. Вӑхӑта тӑсарӑр мар. Тавтапуҫ Валерий Николаевич Чемерин. Ырӑ каҫ сире пурне те. Пирӗн чун-чӗререн юратнӑ, ҫав тери хисеплӗ артистсем. Ҫавӑн пекех ҫакӑнтан пухӑннӑ хаклӑ куракансем. Чӑн та, ҫав тери хумхануллӑ, ҫав тери илӗртӳллӗ, пуян уяв. Пирӗн паян ҫак керменте. Пирӗн Муркаш халӑхӗ пӗтӗм артистсене хӑйсен ячӗпе, вӗсен пултаруллӑ спектаклӗсемшӗн, вӗсем чуна тыткӑна илсе яланах. ҫулӗ. Апла пулсан пирӗн театрта ытларах ҫемье пурнӑҫне тарӑнрах сӑнлакан спектакльсем пулччӑрччӗ. Ытларах пирӗн ялсенче ачасем ҫуралччӑр, ашшӗ-амӑшсене хисеплеччӗр. Пирӗн пуласлӑх чӑвашсен пултӑр. Ҫак театр сцени ҫинчен яланах пирӗн чӑваш халӑхӗн ҫепӗҫ те пуян чӗлхи мӑнаҫлӑн янӑратӑр. Ҫавӑн пекех чун-чӗрене тыткӑнлакан уҫӑ тата сӑпайлӑ туйӑмсем сӑнарланччӑр. Тавтапуҫ сире. Тата каласа хӑварас килет, паян кунта пирӗн паллӑ Муркашра ҫуралса ӳснӗ, Купӑрля ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Никольский Николай Васильевич ятне асӑнчӗҫ. Эпир вара кӑҫал унӑн 125 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та пурне те ҫак уява майӑн вунтӑххӑрмӗшӗнче, унӑн ҫуралнӑ кунӗнче Муркаша чӗнетпӗр. Купӑрля халӑхӗ Сире, ҫамрӑксен театрне, вӑл кун спектакльпе курсан хаваспах кӗтсе илӗ. Эпир ҫемье тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн Ытти районсем те мухтараҫҫӗ терӗҫ-ҫке. Эпир сирӗн районсене Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ. Эпир сирӗнпе пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпе юнашар утнӑ. Эпир те нумай пулмасть 70 ҫул тултарнӑ. Ҫавӑнпа уяв сумне пӗлетпӗр. Сире питӗ нумай ӑслӑха, чапа вӗрентнӗшӗн питӗ пысӑк тав. Пирӗн ӑсчахсем халӑх характерне, ӑс-тӑнне, кӑмӑлне тӗпчеҫҫӗ, ӑна ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Ҫак кӗнекесем сире малалла та пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшасса шанса сире парнелесе парасшӑн. Тавах сире. Тавтапуҫ. Уважаемые зрители, дорогие артисты театра, К сожалению, сегодня Сергей Васильевич не смог вас поздравить, поэтому он поручил всех вас поздравить. Вам самые наилучшие пожелания от нашей администрации, от жителей нашего района. И вот наш скромный подарок вам напоминает о том, что вас всегда ждут в нашей и в нашем районе благодарные зрители. И мы хотим еще выразить надежду, вернее, мы хотим сказать, что ваш театр нам особенно дорог, потому что жители Канашского района, они являются земляками Михаила Сеселя, имя которого вы носите. И надеемся, что в скором будущем в нашем районе, в частности, может, даже в деревне Сесель, в нашем прекрасном городе культуры, откроется ваш спектакль. Юбилей ячӗпе салам. Килӗсем шанса пулччӗ пысӑк ҫемьере спектакльсем лартма пултӑр. Самое главное, сирӗн нумай калаҫҫӗ, ватӑсем, ну, сирӗн сывлӑхсем, сирӗн лично, сирӗн коллективӑн пулса кӗнӗ Ну, сире лично, если вы в коллективе, сире Театр ӗҫченӗ. Май пур юрлӑ, кулӑ, савнӑ. Ҫак роза чечек пек яланах чипер пулӑр. Унтан вӑрҫӑ пуҫлансассӑн вӑрҫа илсе карӗҫ мулӗ ҫынна. Вӗсем эпир черкке те ҫӗклерӗмӗр, их память надо черкке ҫӗклер. Черкке ҫӗклер. Вӑрӑм пулать. Ҫавӑнпа та лайӑх, илемлӗ иртсе кайнӑшӑн паянхи каҫ пурне те ҫавӑн пек пурне те саламлас килет ҫавӑн пекех ҫак театрӑн сезонӗ хупӑннӑ ятпа тата театр 70 ҫул тултарнӑ ятпа. Черккине ҫавӑншӑн Анна Клементьевна ҫав пек пуль? Ҫав пек Апла пулсан черккесене тултарас пулать та каччӑсем пур пуль. Клементьевна каланӑ сӑмахсене ҫирӗплетсе, пурте черккесене ҫӗклесе ҫакна пушататпӑр. Тавах сире, Анна Клементьевна. Ҫав пек ырӑ лайӑх сӑмахсем каланӑ. Пушатӑр-и? Хӗрсем курмастӑп. Черккисене курмастӑп. Черкки хӗрсем. Куратӑп, халӗ куратӑп. Куратӑп. Кил барса паян хӑнара, хӑнара пире тӑван те килмесӗр калаҫ, калаҫсӑн не каларӑмӑр яланах пире театр мӗнле Анна Клементьевна пире йышӑну театр пулнӑ лекет, ҫавӑн пекех паян кун та пуҫ ҫӳретпӗр, ялан театр пулсассӑн ҫӳремесӗр пулма пултараймасть вӑл. Мӗнле пысӑк театр пулсассӑн та гастрольсене ҫӳрет. Эпир те пирӗн пата хӑнана килнӗ паян Кашкӑр Владимир Юлашем. Эпӗ хамӑн малаши астуран пӗчӗкренех астӑвап килнӗ театра республикӑран и ялан эпир ачасем пулнипех савӑнса кӑлартӑмӑрччӗ пуҫтарӑнса театра. Унччен, конечно, пупсем пулнӑ пӗчӗкрех, наверное. Ҫавӑнпа та ялан урамра пулать спектакльсем, концертсем. Пӗтӗм ял пуҫтарӑнатчӗ вара унччен. И хулара та тоже пӗтӗм хула пуҫтарӑнатчӗ. Пӑхмашкӑн чӑваш театрне, чӑваш концертне. Эпир пурӑннипе инҫерех, конечно, ялан курайман та, может быть. Но ҫыру вӑхӑтӗнче пӗтӗмпе, пӗтӗм концертсене йод ҫӳренӗ. Пӗтӗмпе. И тӑван чӗлхене итлесси Шупашкартан, пирӗн республикӑран, пирӗншӗн, конечно, вӑл пысӑк савӑнӑҫ пулнӑ. Иван та и халь те савӑнать вӑл. Эпӗ сцена ҫинче калаҫнине каларӑм, что хотя инҫе пурӑна пӗлетӗр, но пирӗн ялан ӑшша Аквага пирӗн республика тӑван ҫӗршыв пек. И Шупашкар та пирӗн пит ҫывӑх курӑнать, потому что кунта эпир ялан килетпӗр савӑнса Шупашкара. И песни те савӑнса вара калаҫса, майласа довольны кунтан эпир каять. Шкулсем уҫӑлаҫҫӗ, чӑваш шкулсем. Вӗсем пӗр вӑхӑтра йӑлт пынӑччӗ. Паянхи кун та ҫитес шкул чӑваш шкулсем пур пирӗн районта. Михаил пӗр хулара та кашни шкулта уяшӑн факультативсемпе чӑваш классем. Чӑваш все пӗлмеҫҫӗ мирине. Но эпӗ сарса проявил, чтобы чӑваш чӗлхи вӑл юлтӑр, чӑваш пурӑнмалла. И пирӗн ҫав пек шухӑш чтобы малашне те час-час килкелесе пирӗн пӗрле пулмалла. Да. Ҫавӑншӑн каласшӑн тост, чтобы наркотик пӗрле пулмашкӑн, ҫав ӗҫлесе, ӗҫмелле те йывӑрсем пек. Салам. Тавах сире, Владимир Николаевич. Владимир Николаевич урлӑ пирӗн глава Нурлат районӗнче пурӑнакан этике парсан ак телевизор, ак телевизор кунта ларать. Николай Николаевич, телевизор ӑҫта ак ларать вӑл телевизор. Алӑ ҫупар-ха. Телевизор чӑнни. Эпир туслӑ пурӑннӑ яланах Нурлат районӗпе мӗншӗн тесен кӑҫал эпир капӑр вуннӑмӗш хут эп Нурлат районне. У нас мужики все самые-самые, мы живем за мужчин. У нас мужчины все такие, а папа Ҫак хаҫата иккӗмӗш актра эсир концерт панӑ вӑхӑтра ҫаксене мӗн тусалатӑр, хаҫат тусалатӑр. Ага, молодец. Сирӗншӗн питӗ савӑнтӑм. Эсир маттурришӗн, эсир ҫавӑн пек пултаруллишӗн, эсир ҫамрӑк пулнишӗн. Эп ҫамрӑксен театрне астӑвап ҫуллахи каҫран. Ҫуллахи каҫ курнӑ хыҫҫӑн эп тапӑртанма килӗшеттӗм те, тапӑртанма кайнӑ, тапӑртанас-ҫке тесе. Унта мӗн пурччӗ, ташлатчӗ ун чухне. Ҫав ман питӗ асра юлнӑ. Ҫавӑнта пӗр иккӗмӗш ларнӑ чухне тытса пӑхас килетчӗ. Молодцы килнӗ чухне тухать мӗнле ҫавӑрса юлнӑ. Купӑспа юрласа. Ҫавӑнпа та ман ҫав асра эп ман пӗрремӗш ҫав театрпа ҫыхӑннӑ япала вӑл юлнӑ. Темшӗн ҫакӑнта килнӗ, ҫамрӑксен театрне, Гагарин урамне килнӗ, илсе килнӗ мана. Ҫавӑнпа та ҫав ӑша кӗрсе вырнаҫнӑ пулмалла та, ҫавӑнпа театра питӗ юратса пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа та сире ҫавӑншӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Эпӗ нихҫан та каламан, пӗрремӗш хут ҫамрӑксен театрне килсе ҫав юратса пӑрахнӑ тесе. Ҫавӑнпа та ҫав юратуна ман ӑша кӗртнӗ сире тем пысӑкӑш тав. Сывлӑх сире! Тата нумай пурӑнӑр, тата лайӑх нумай ӗҫлӗр, тата хитре пулӑр, тата лайӑх пулӑр. Ӑнӑҫу! Тата мӗн тума пулать пӗлмест. Лайӑх пурӑнӑр, ӗҫлӗр, юрлӑр, ташлӑр, савӑнӑр. Тата нумай-нумай пӑнчӑ, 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 пӑнчӑ. Тавах, тата тата тавах. Апла пулсан черкке черкке ҫӗклетӗн пуль. Вот ҫав пек, ҫав пек. Тавах сана, тата пуҫ. Надя, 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 а? И красной девицы. И любили они народ веселить, молодежь радовать. Дяденька, а вы тоже идите. Мне жениха надо одной дожидаться. Ага. И был у них режиссер Оринов батюшка, придумщик всех забав. А публику-то удивить, ой, трудно нынче. Чӑваш спектаклӗ ҫавӑн пек Стамбул хулинче варринче пысӑк кӗпер ҫинче пулса иртрӗ вӑл. Ҫавӑнта эпир пулса. Хоть ты пляши, хоть пой. Хоть тащись от своего любимого дела. Могут и наградить, конечно, и цветами одарить, а могут и не понять, а то и грамоту дать. Эпир кунта паян питӗ йышлӑ пухӑннӑ. Ҫакӑн пек каҫсем Мислав Николаевич яланах пултӑр. Ҫакӑнта ҫакӑн пек куракансен шучӗ яланах йышлӑ пултӑр. Эпир кӑна шансах тӑратпӑр. А уж как они стараются публику потешить, что ни в сказке сказать, ни пером описать. Как я только встану на ноги, начну танцевать, петь, и у меня сила прибавляется. И мне еще раз хочется играть и играть, петь, танцевать. Так что приходите на спектакли молодежного театра, не пожалеете. А ежели напутала я чего, не обессудьте, стара уж стала.